makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programa Pareta Sinlatika Makonsuelo. Talagang kakaiba. Pareta Asinlatika. Tayo na sa Enloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Tulay ng katuwang, tulay ng pamamahala, tulay na nabigay buhay. Ikaw na sa Enloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Bango, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, right for good. Isang labanan yan. Right for good. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, right for good. Isang labanan yan. As
tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya, wow, White Rose. White Rose Papaya. May glow up with the White Rose Papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Tugan nyo sumarahay na aga po sa Sendoga Boss. Pet sa kinsi na kita kan bulan na Enero, aldaw po kita ng Webes. Iba niya to sa lahat technical si Chab Binaobra. Dumaan sa transmitter si Chief PSD Jimmy Guanzon. Malumlom na naman po ang kamugtakan ka na sa tuyang panahon. Epekto po ini ka na tropical depression na si Ada. Ada. Na ibang lugar po digdi sa Kabikulan, yao na po sa signal number 1. Yan sa Banuan po ka na buhi ka Marinisur, nagdeklara na nin suspension ka na klase. Si Mayor Rela Coste. Digdi sa Irigagaro Malabo ta opening bangon yan ka na palarong panlungsod o division meet.
tapalan pigbasol si mga job order na nagtrabaho sa highway, sungkaan taday pigtago si tapal. Anong klaseng mga opisyal kamo pambira? Dapat pala na paistaron si Secretary Dison digdi sa Bicol kan DPWH para sige lang kasibot ang DPWH na pangyayari. Pero nagdepinsaman baga ang Congressman kan First District kan Camarines Sur na si Hori Bata. Yan man sa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat karondang Philip, kumusta ang laog ko dyan? Okay man. Salamat maray na pagkagaw ko. Yung police niya tayo ng Colonel Jeric Don Sadia. I-congratulate niya po ang Iriga City Police Station. So, yung sa mga karondang Philip Kasugma sa tao ng mga pelikula. Nakakuha niyo sa pumagayon ng bagong motorsiklo na sa hindi magagamit sa operasyon. And siyempre, itong mga programa kan PNP o nasa illegal drugs, may kuyan naman, accomplishment. And then itong ibang mga pinagkakaabalahan ninda. Ako lang mga hapot kang kapabayan tarong na digdi sa indang striktong pag-implementar digdi sa pagpangalat kan mga nutshell helmet na pinag-aapot karandang Philip. POP, Colonel Sad, good morning. Lahat kita sa RPM, kay Banon po si Philip Barasina. Good morning po, sir. Good morning, Ate Glenda, and Kuya Philip, Diyos mo rin na pag-aga po, Tendo. Iya po. Congratulations, sir. Sarang partiklo po itong pinag-receive po nindo kasugma, gikan sa PPO. Opo, dokumentang bagong issued PNP motorcycle na kahapon na tigit-tigwer sa tuya na Regional Director si Brigadier General Miranda sa Police Provincial Office, and taro po kita sa recipient kini and makakadagdag po ining motorsiklo sa tuya po na pagpautot kang pasyor din digdi sa Iriga City. Yes, sir. Garo ang sports kagami. Kuyan na dalagan kayo ni sir. Makaskas talagang malalamag itong pwedeng mga nagsisidulag na mga kuyan, kriminal. Opo. Taro po yung nakula na motorman and makakatabang po yun sa yung mobility just in case of po kita ng mga concerns sa prison order na kayo po ng fast and efficient mobility services na pinitang gamiton sa pagpapit po sa tuyang mandato. Pampira na ini sir sa mga vehikulo o mga motor na ginagamit nito dyan sa Iriga? Pang-apat po ini na motorsiklo paligid sa Iriga. Iyo, apuera pa sa ito mga patrol vehicles. At para ito sir, may maabot ka mong sarupang vehikulo? Kung po kita ng pabuto na vehikulo na big workout po and itatawag po ang lokal na gobyerno ang Iriga City sa pamamayo po ni Mayor Rex Oliva. Ang yan po nakapala niya na itaong niya na Enero. Ay, magayon yan. Anong klase vehikulo po ini, sir? Taro po yung ganyan. Taro po yung mga I believe Toyota Innova po ini na ipoprocure po kang lokal na gobyerno po ng Iriga. Ay, magayon yan. Dagdag na naman sa mga vehicle po dito. Kung may motor na nagagamit, igwa pa kan mga vehikulo, mga pagpatrol nga na makakadagdag para po sa itong panoral daw na operasyon. Sa illegal na droga, kita COPM, sunod-sunod na naman ang kayo na operasyon. Kasubanggi, garo may na-operate na naman sa pagi po ng search warrant sa Barangay San Francisco. Opo, tama po yan. Diyan sa nasabing barangay po, kung masumenos, alas 11 ng pagkabanggit, kita po nag-implementar ng search warrant operation sa bisa kang order
kang executive judge dito po sa Iriga City, particular po kang branch sa 37. Dito po sa ini sa Patuya na suspitsado na drug personality sa Barangay San Francisco. So, dati na po ini yung sa background, dati na po ini yung subject of search warrant ng Iriga City Police. However, kinulit pa po ang search warrant kini dahil kang i-implementar pa mayo po ini dyan sa iyang lugar. However, sa Sumanggi po, diyaon po ini siya na mataan and in-implement ini pong search warrant. Kaya po nakakuha kita ni more or less 60 grams of suspected charu with an estimated retrieved value amounting to 408,000 pesos. So, yan po, accomplishment sa Sumanggi. Iya po. Pero po sa suspected drug, wala man pong ibang mga nakuha sa loob ng residensya kay ni Sir? So far, mayo po kitang nakuha ang any other contraband na dahil naman subject of search warrant. Pero takulaon po ang nakuha ang kandidat ng illegal drug hindi po sa iyang pag-regaring karon. Yes, sir. Kami, sir, minapabot ng pagbati sa indo to sunod-sunod ang accomplishments sa anti-criminality. Sarunod dyan, hindi po sa illegal drugs. Pero may mga hapukan sa kanyang kabayan. Haros-aral daw ngayon operasyon ng Philippine National Police. Pero ano na yan pa haros na inaubos ang mga persona ng balto po sa illegal na droga? Siyempre po, aramdaman po na very lucrative business ini. And easy money, kaya po dakon pa man giraray ang nag-venture sa illegal na aktibidad kasi madali po na trabaho. However po, kami po sa kapulisan, sa PDEA, at yung tagabos dahil sa gobyerno, dahil po kami mag-lay down ng kamuyan ng guards and padagot po kami magsasagibo ng mga supply reduction activities tanganin po. Dahil mapapakamot ng mga inocenteng mga kababayan sa digit sa Iriga City ang illegal drugs na pwede nila po na butata. Ate Glenn, Yes, sir. may hapot lang. Sige, go ahead. Ihapot ko po tapos na lang karoon ng Philippines at kung itong over sa imo. Pero na po siya ang drug cleared barangay kan Iriga City. Wala po kita na yung wala po kita na ang remaining pa na lang pong cleared, uwa na lang po kita ng 36 barangay, uwa na lang po kita ng 11 na cleared na barangay. So majority drug cleared na, pero diyan ang lugar na sila po drug free. Yes po. Okay. So Karandang Philip, go ahead. Mayapot ko lang po, sir, kadakol po ka nariribungan kung anong klase talaga ang helmet na nutshell na ipinagbabawal na daipag-suluton kan sa tuya pong mga motorista. Opo, magayon po hapon Kuya Philip, siyempre pakaaraman ng katuya po na tagainan niyo sa isang programa and sa katuya po ng mga kababayan na nagbabiyahe digdi sa Iriga City. This is an opportune time para po maramayin na kung ano po ang pinagbabawal ng katuya na mga batas tungkol po sa paggamit ng helmet. Ano po, generally speaking, kaya po talaga naka-helmet ang mga nagmumotor, whether back ride or ang driver. So, dahil man po sabi kung ini full face o half face. Pero po, upo po kita ng mga big establisher na mga quality standards or tig-apot kang puminasa sa quality standards kang DTI asin ng ICC. Ini po mga helmet na ini, puminasa na po ini sa safety standards. Kaya po, autorisado man po ining gamiton. Ang dahil lang po hindi autorisado, ito po na mga glaring na mga nutshell na pang-bike, no? Dahil po may mga ITC and DTI stickers. So, iyan po ang mga pinagbabawal ka. Whether half face o full face din, bawal din po yan na tuluton
kasi po it will go hazard. Hindi po ito po ng mga kababayan kasi hindi po ini-safe solution. Kaya po, iyan man po ay sigurado po, titikitan man po yan. And rest assured po na kami po sa kapulisan, ipapotog ang mandato ng batas. Dumag lang po sa mga establishado ng mga regulasyon. So, pag pasado man po ang mga yan, and man pinagbabawan, yan po, ito po yan na pagtutugutan. Iyo po sir, igwa po bagang mga half-face helmet na mahihibugman? Ano po yan, tinutugutan pa man? Hindi po, may mga half-face helmet po, sabi ko nga po, na mga autoritado. Because yan po, igwa po kita mga half-face helmet na mga ICT mark stickers na tinda at yung iba may mga DTI stickers, meaning kuminasa po ini sa standards na and autoritado po ini gamiton, dawa po half-face tinda. O so, igwa po bagang mga half-face ngunya na ani ba, piggagamit pa man, digdi sa syudad kan Iriga, ining mga half-face helmet, actually, bako man po talaga sindang na-chill. Opo, sabi ko nga po, dawa pa yan na full face, dawa pa ba natin kung ano-anong klaseng helmet. Yan po, generally speaking, pag yan o buwaning mga safety marks or stickers, pasado po yan, meaning autorisado po yan ganito. Basta So, ginagamit yan dito sa Iriga, yan naman po yan pwedeng tikitan kasi pasado po yan sa safety standard. Ito lang po na tikitan pa. So, dahil po ng mga ICT marks and DTI stickers. Basta nagasunod pala sa PS quality mark saka sa QC. Opo. Tama po. Ate Glenn? Okay, so kuya, malinaw. Itong mga helmet na pang-bike yan. Itong mga pang-motorsiklo, yan unautorizado para po sa proteksyon ng mga drivers and bus riders. Kaya aral daw may mga natitikitan o may tataba kong autorisadong helmet anten na po mga ginagamit. O pera sa helmet, nakulang reklamo, di po sa mga makukusog, mga mariribok na mga tambot sukan motor. Ano po ang mga action nindong ginigibo kayo ni sir? Opo, batagos lang po kumahiling do ang mga accomplishment sa daily na pinupost sa Facebook and sa daily operational report ng Iriga City Police Station. Dahil po kita nagbababa sa 30 na accomplishment oral daw. So, naglalampas pa yan. Minsan may 80 kita na natikitan. And some of these citation tickets are duman sa mga modified mufflers. Pag sinabi na pong modified, yan po sa mga magpo po sinda so original na nakalaag ng sindabinakan. So yan po na mga aftermarket na mga mufflers modified, whether maribok o dae. Pag aftermarket na po yan, considered modified yan po pagtitikitan naman. Okay. Kaya pag naagihan pagka kita kayan, lalo na kung talagang haramin lang kita sa kalsada. Grabe, maribokon talaga. Masisindak talaga sa sistema na maagihan. Opo, lalo may banggit, maribokon po talaga. Iyo po. KOP, may mga naghahapot. Araw pa po na digdi sa Bicol, dako na po ito mga kumbaga standard na building kan Philippine National Police. Sa Iriga, pakita po sa rong syudad, nuarin daw po and ang bareta sa magiging bagong opisina o building kan PNP sa syudad po kan Iriga. Yan po ang as of now, big workout na alagad bago po kayo kita matakwanan yung standard solicitation. Yan po
magpayo muna po kita sa requirements kang lote. Unang-una, patay, kang lote. Pangalawa po, ang lote kompleto na napapili na nakapangalan na sa Philippine National Police. Pag kompleto naman po yung mga yan, iyan po, ipapagita na sa regional headquarters, provincial headquarters, pati international headquarters para po ma-requestan si Pondo. So, as of now, we are on the process kang patitulo kang lote ta, sige sa Iriga, and hopefully makuha ta po yan within this first quarter para po sa second quarter na pamagitan pa na po ulit sa national headquarters. Ang lote yan, sir, saan po yan makukuha? Ang lote, alin po na lote? May kuya nakita may donor kung may madonate po. Ay, ang lote na po na pinapropose ko po na patugdukan, irigdisan na patugdukan ng police station, ini po na 247 dyan po sa Barangay San Nicolas. Kasi po, pasok po ini sa minimum lot requirement ng Darod na City Police Station, and ang documentation ng taga ini halos medyo madali-dali na po nakawin. Yun po, lugod mangyari yan, ma-realizar sa termino nindo, sir, sa panilbihan nindo bilang COP ka nasyonal. Opo, pero supported naman po ang ating City Mayor ng Iriga City, Honorable Mayor Rex Oliva, sa pagpapadokumento ng ating ang ating police station na yung note natin na kinatatayo ng 247, kaya po I believe po with the concerted efforts ng local government at ng ating epatura dito sa Iriga City, mapatitugan po natin yan in due time at ma-recruitan na natin ng Standard City Police Station City. Magayon yan, sir, dahil man masyadong madistansya sa kasentruhan kan Iriga. Dahil nga may karang minuto, iyaw na dyan, kung hali sa parting sentro, ang mapasirin po sa PNP. Yes po, tapos po magiging advantageous na din kasi nakalag din siya sa main thoroughfare na leading digdi sa sentro ng Iriga City. So very advantageous yung position, and dahil naman po mag-report ng nakula na inconvenient sa totoo ng mga kababayan kasi haraniman lang po na bisitahon po kita ng mga concern na ka-informing police action. Yes, sir. Okay, COP, takon yan, wala naman kami kaputan, pero kung may put kami ipaabot sa mga listeners niya to na daimin na iapot sa inyo, please go ahead po. Una po again, salamat po sa pagkakataon, and may take the opportunity na pasalamatan po ang ating mga kabayan sa patuloy na pagkipag-ugnayan sa kapulisan, and siyempre po, although there are inconvenience na meron tayo naranasan because of the stringent upland kita. So, yan naman po ay ginagawa natin para sa public safety ng ating mga kababayan dito sa Iriga. Although may inconvenience yan, mayroong advantage naman because at kahit pa paano naisan yung trapiko at syempre naiwasan natin yung mga aksidente, and nakakomply pa tayo sa tinalaan na batas, and syempre pinapakita din ng ating mga kababayan dito sa Iriga na tayo ay pasunurin sa mga batas trapiko at lahat ng mga batas. So again, salamat po sa ating mga kababayan. Sana po patuloy tayo ng pag-ugnayan at patuloy po ang inyong support sa kapulisan para po matin natin ang isang peaceful at progressive na Iriga City. Thank you very much. Thank you very much, COP. Mabuhay po kamo, and lugod itong sa panahon ninyo ma-realizar na po ang pagkakaigwa ng standard PNP station sa Iriga na dyan palan makukuha itutugdok sa
247 sa barangay San Nicolas, San Ciudad Iriga. Yan karon nagpili pa ito yung informasyon with Colonel Derek Don Sadia and COP, San Iriga City, PNP, ini man po si Glenn Tabiares reporting. Salamat Ate Glenn sa imong heras na informasyon pagkikipag-ulay kay Police Lieutenant Colonel Derek Don Sadia and Chief of Police kan Ciudad po nin Iriga. Report! Naglinaw talang po itong manunungod baga digdi sa mga paggamit ka na helmet. Pwede man palaan daw half face. Basta itong nagsusunod sa product standard, iguang ICC mark, saka nag-agi sa quality control. Bawal lang ng mga half-face helmet, ito talagang pambisikleta. Dahil man talaga ito pwede sa motor. May mga nahiling pa man nga na akong nagagamit po ni na half-face helmet. Tigdi po sa kasanturuan ka na syudad, dahil man pigdadakop ta. Yung ani yan na kumbaga nagasusunod sa product standard na ipinagbubuot kan Department of Trade and Industry and Department of Transportation. Ay man gustong sabihin na gabos na bawal ang half-face helmet. Palan pinag-aprobaran na ka na sangguniang bayan kan banwaan ka na buhi ka nagtalikod na Lunes ana sarong resolution na nagtataong autoridad kay Mayor Rela Costi na maglaog sa kontrata asin kasunduan sarong istasyonen na radyo FM digdi po sa siyudad ka na Iriga para mag black time advertising kan uan lokal na gobyerno. Ang resolution na may bilang 26-010 iyon pinagsunad ni Councilor Marlon Tabalde asin pinanginutan sa sesyon ni Vice Mayor Christian Etsipari bilang presiding officer mauutan kan kontrata na maipalakop sa publiko ang mga plano, programa asin proyekto kan LGU Buhi sa pagikan radyo asin social media. Basado sa mga isinumeter na detalye ang kontrata yon nagkakantidad ng 8,000 de pesos kada bulan. Asin mahaloy ini po Enero 7 sa koda Hulyo 7 ngunya na taon. Sakop kay niyan sarong oras na black time, Biyernes poon alas 11 hasta alas 12 nin pagka udto. Asin man 30 segundos na radio advertisement na may kaakibat na social media posting, cross-posting sa Facebook Live, asin bonus live endorsement sa prime time o iba pang programa kan istasyon. Ang mga mapirma sa kasunduan ni Yosinda Mayor Lacoste para sa LGU Buhi asin man Ronnie Bukakaw na iyon station manager kan sinambit na nga FM station. Dawa nga ni dahil naiwasan ang mga kaputan asin obserbasyon halis sa nagkapirang opisyal kan banwaan. Sinag-question pa man giraray ni Vice Mayor Etsipari na gamito na sana ang official Facebook page kan LGU Buhi bilang pangenot na plataforma sa pagpapahiwas kan impormasyon dahil libre subot ini asin kay puan sa naman
ang mas aktibong information officer tanganing maka bilog nin epektibong content. Question na paman niya kung taano ta istasyon sa irigaan ko kuahon imbes na radyo mismo sa buhi. Dahilan ta pwede man na may mga barangay na dai naabot kan signal, dagdag pa niya nag-aasa siyang dai magagamit sa politika an radio time kan LGU. Nagtao man in ibang pananaw si Councilor Liti Moraldo na nagsabing importante ang pagkakaigwanin radyo bilang medium tanganing makapagpaliwanag asin makasimbag ang gobyerno sa mga parabatok, pambihira, taliwas sa social media na subuot puro sa naman chocho. Para man kay Councilor Gloria Arce, mas mainam na pagsararoon ang social media sa radyo, lalo tadakulman ang mga senior citizens ang daay bihasa sa paggamit ng Facebook asin mas nag-aasa sa tradisyonal na media. Ibong kan mga diskusyon, dagos ng pinagpapusog kad konseho ang resolution na nagtataong dalan sa LGU Buhi na formal na makipagkontrata sa sarong FM station sa Iriga para sa pagpapahiwas kan impormasyon asin komunikasyon sa mga namamanwaan kan banwaan. Gadigdi po ka sa puntong ini, ano ta, dahil na lang talaga pinagkuam. So, radyo dyan sa Banwaan kan Buhi, may radyo man baga dyan, may FM station man ito. Matabangan pa ko ta. So, lokal na media kan Banwaan na Buhi. Bahala man sindata, majority baga kaya dyan sa sangkunang bayan kan Banwaanin Buhi. Siyempre, ang administrasyon. Wala po kitang 38 minutos, makalampas ang alas 8 nin pagkaaga. Kumusta sa mga parantabay niya to, dyan po sa kasantruhan ka na siyudad din Iriga, na sa tuyang mga amigo, amiga na mga paratsenda. Kumustaan sa tuyang mga negosyo. Kumusta na benta? Nag-aasa man si Camarines Representative Nelson Ligacion na dagos ng matatapos ang kalbaryo kan mga biyahero sa Bicol sa nakatagamang land inspection ni Department of Public Works and Highways Secretary Benz Dizon sa Maharlika and Andaya Highways sa aga. Kung kiligasyon ang lakdang na ini ni Dizon, iyon patunay na seryosong kamauutan kan gobyerno na simbagan ang dekada ng problema sa mga panginot na tinampo sa rehiyon na garo napapabayaan na kan panahon. Yan mismo ang pinagahurot niya to, dapat mahiling asin mamatayan kan mga decision makers ang namamatayan niya to mga kan sa tuyang mga kababayan oral daw. Pahayag delegasyon, ay naman ini pwede pang pahluyo. Lampas sa dating standard. Pakusan ang basta pagkukumpunian na kaurutan kan congressman, ipinipirit pa man delegasyon na dapat iyon Japanese standards ang gamiton sa liwat na pagbilog kan tinampo tanganing masiguro na daini madaling maraot. Ginawan doon pa man niya na mga nakaaging standard sa konstruksyon iyan napatunayan na bigo dahilan sa pauro-otro na pagkaraot kan mga tinampo. Dahil man pwede ang dati na sanaman, dahil man pwede ang parehong standard, dahilan ta dahil ini maobra. Sigun sa iya dapat lampas sa dating standard. 16 bilyones de pesos na pundo katagamang magsagibo ng land inspection si Secretary Dizon po Enero 16 agko 17.
aning personal na maadalan ang lalakan na raot sa Maharlika Highway. Ang inspeksyon ay inian parte kan preparasyon para sa 16 bilyones de pesos na rehabilitation program na nakatagamang puunan ngunya na taon. Mautan kan programa na tapuso na ang patchwork repairs o tagping solusyon sa mga tinampong bugbog na sa mga gabat na lunadan asin mga gurangan ng simento. Nasalamatan man ka na kongresista si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa marikas na aksyon sa nasambit ng Urulay na iyo sa iya iyo nagpapahiling na nadadangog ang boses kan mga ordinaryong motorista sa kabukida. Lifeline kan ekonomiya para kiligasyon ang Maharlika Andaya Highway ang bako sa naman ordinaryong dalan, hindi mga national arteries na nagsiserving para sa komersyo, turismo and disaster response digdi sa Bicol. Dapat man ining ipatindog para maghaloy asin protektahan ang buhay kan mga nagagamit kay dagdag pa ka na congressman sa irarong kan Japanese standards mas tinatawan doon ang tibay o durability asin kaligtasan na magpapababa sa gastos sa maintenance asin magbabawa sa perbisyo sa trapiko sa masunod na mga henerasyon. Kanyarman ka na Department of Interior and Local Government Secretary na si John B. Cremulya ang publiko na dai mag-atubiling magdulo kasi reklamo ang mga politikong nahiling nindang may pagka-efal. Paagi kan man lain-lain na plataforma na pinagatatagama ka na ahensya para sa objetong ini. Ini ang nganing masyerto na ang mga opisyal kan gobyerno ang nagtitiner na onesto sa indang sinumpa na mandato sinday pigagamit ang sendang posisyon para sa pansadering interes o pagpapahamot kan pangaran. Ang mga insidente nin pagiging EPAL kan mga politiko ang pwede ser report sa bantay korupsyon na iyo ang pangenot na anti-corruption initiative ka na DILG. Ang programang ini ang sadyang bilog nganing labanan ang korupsyon sa gabos nin antas ka na gobyerno. Pera padigdi pwede serman isumbong ang mga ini sa Public Assistance and Complaint Center o PACC na nagsiserving frontline service kan DILG para sa pagresibinin mga reklamo, pagbariwas ng tabang, asin pagsimbag sa mga kaputan kan publiko. Picture man ka na DILG sa publiko na ang gabos na reklamo na sendang mariresibi ang may record nina toltol, maadala nina masinsinan, asin tatawanin aksyon, sigon sa nada dapat. Ini nga ning ipahilingan sa indang seryosong pagsimbag sa mga isyu ng korupsyon, asin pang aabuso sa puder. Dapat Secretary John B. Cremulya kan DILG lingon nindo kung sa mga probinsya ang paepal ang mga politiko ta nahiling man baga sa mga proyekto na magpara kunyan kan bantay korupsyon na yan.
interesado man kung sa irisayan mga paepal na politiko digdi sa nasyon Pilipinas, nakaburog takngan ang mga lapidan nila sa mga proyekto. Minister, papagparasumbong sa Indo. Liboto nindo ang entero Pilipinas na maaaraman nindo kung isayan mga paepal na politiko digdi po sa tuyang nasyon. Adaw kung isumbong sa Indo, automatic magkaharali man daw tulos ang mga pangaran kan mga paepal na politikong yan ay inda. Kumpirmar man kan Criminal Investigation and Detection Group, CIDG na si Atong ang nasana. Anday pa na-arestar kan mga otoridad, makalisan 17 hasta 18 akusado na nasa kustodiya kan pulisya katakod kan pagkawara kan mga bulangero. Nahampangan mga akusado sa duwang warrant of arrest gikan sa Santa Cruz, Laguna Regional Trial Court, Branch 26. Katakod kan 5 numero kan kidnapping with homicide as in na bilang nin kidnapping with serious illegal detention. Sigun ki CIDG Director Major General Roberto Moreco, the second, nasa kustodiya na ang siyam na pulis asin na sibilyan kan o kasudma na Miyerkules asin daiman na mahaloy na arestar man ang ikapitong sibilyan. Yanot nang isinairarom sa restrictive custody na kana CIDG ang siyam na pulis. Mantampig kumpirmar ni CIDG National Capital Region Chief Colonel Jan Giyagi ang pag-arestar sa ikasampulong pulis na dati nasubuot na na-dismiss bago magluwas ang warrant. Padagos na bigahanap kan mga otoridad siang na iningganyar kan CIDG na mag-surrender. Ang surrender. Ano pa ang ginigibo mo ang sumurrender ka na? Pa ipigsugo naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pulisya sa ibapang law enforcement agencies ang mahigot asin tulos na pagpapautob ninle nga ning mapanimbagan mga impelto sa kaso nin mga nawawarang bulangero. Sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na malinaw ang direktiba kan Presidente na ipautob ang nag-iiral na lay kabali ang tulos na pag-arestar sa mga may warrant of arrest. Nainot nang nagluwas nino arrest warrants ang Regional Trial Court kan Santa Cruz, Laguna laban sa mga akusado kabali ang negosyante si Charlie Atong Ang sa kasong kidnapping as in serious illegal detention katakod kan pagkawara ni nagkapirang mga bulangero. Maabot sa 34 na mga bulangero ang pinag-report na nawawara pun 2021 sa kud 2022 na pinagtutubudan may kinaaraman sa match fixing o pandaraya sa Bulangan. Sinerbi kasudmang aldaw kan PNP ang warrant of arrest laban ki Atong Ang halaga digdi nahiling digdi nahiling ang negosyante. Iding nagtatago na naman si Atong Ang o kaya nagdulag na naman baluwas na sa ibang nasyon.
man in the Kamara ng Representative Migs as in Louis J. Villaper sa Senado na ipasar ang Department of Water Resources Bill tanganing masimbagan na naglalarang problema sa pamamahala kan tubig sa nasyon. Kabali na ang Iriga City Water District digdi. Mauutan kan resolution na pag sararoon ang mga ahensyang may pagkaaram sa tubig tanganing masiguro ang ligtas maasa na sinabot kayang supply kay ni. Sigun sa inda, luma na ang mga nag-iiral na ley asin kulang ang koordinasyon, infrastruktura, asin datos, mentras na pinalala kan climate change, urbanisasyon asin paglubok ang populasyon ang kakulangan sa tubig. Ang House Bill 6789 iyon na ipasarnakan Kongreso kabilang sa mga prioridad na resolution kan administrasyon ni Presidente Marcos. Kan mga netizens ayoson mo muna ang kalsada kan Andaya Highway ang ninahagad misa na mapatinampo man lang ang lugar sa buhi. Ipasa dapat sa anti-dynasty law. Aming mga botante orot man na ipasar ang anti-political dynasty bill to become into law urgent please. Pagkakapirahan na naman nila yan. Epal, additional corruption na naman na dahil pabaya nagkaburulunan yan kang kawarta ay inda kulang pa ang yaman. Sana itong mga namamayo dyan sa Rinconada ang Horot Mis sa Indo, sana matinampo man lang ang sityo kaubasan. Abang sakit po pag mauran, malaboy, hirak man kan mga estudyante. Aray ko, buwan, daya mo na bago yan. Ngirit kan nagkikintab na kwarta, pambihira. Yan, ibuto niya pa, ay alam nyo na. Ano na ini, nagluwas baga, 5.85 billion pesos. DPWH budget napunta kay Congressman Migs ay napangyayari. Ang tagal na ninyo nakaupo pero yung sityo kaubasan hanggang ngayon walang kalsada. Yan po ang hiling namin sa inyo. Mukhang pera, Baritang Bicol, Barita Manindo, ni ano na lamang. Ang 500 ay pambihira. Matik na yan, duwasinda para sa Rungbil, yan lang. What if inuton maplastar ang provincial hospital? Ta makatabang man sa BMC na daay na magdayon naga ang mga kamsur patients. What if lang ha, puro kaperte, nakaugma na suyado na sa totoo sana ay napangyayari. Hoy, good morning kay dating Congressman Sal Portuno, sinman Vice Governor Sal Portuno Jr. Siyempre kay Ma'am Teacher Ju. Musdaman sa maparantabay niya to, dyan po sa Banwaan ka na Balatan ka Marinisur. Kay Mayor Ding Abliter, kay Vice Mayor Jun Arito. Sa pamilya Bagasbas. Yan sa Banwaan ka na buhi ki Sailin Ligasyon asin man ki Ma'am Noreen Nadzur Ikizabal sa Barangay Santa Clara. Kumusta na kaya si dating konsyal Dr. Ramon Nonato? Po sa syudad ka na Iriga, kadakol pagiraray reklamo dyan sa Iriga City Water District. Kung ano na daan nangyayari ta dyan sa may Barangay Santa Elena, nagkapirang mga konsesioner dyan ang dahil natutunawan sa Indo. Sagkod ngunyan, mayo da ang supply na tubig na pangyayari. Sige sana ang sakdo, 7 aldaw na ay Santissima.
Ano na pong serbisyo yan kan Iriga City Water District. Mahirap man kamo tama nagbabayad man yan. Sige daan singil dahil manintultol na serbisyo ay napangyayari. Kung arog po kaya na ginigibo nindo. Nagaano sa mga direktor kan Iriga City Water District. Tada nindo yan inaara si kaso. Ako sa ng GM ang maghero. Padaranin tubig ang lorry. Bagang truck ang Iriga City Water District may lorry baga. Hindi na nagbubulo sa tubig sa tubo. Dumana lang sa lorry. Kung may mga reklamong concessionaire dyan sa Barangay Santa Elena, daraanan nindo ng tubig, tahirak man. Hamak mo 7 aldaw na mayong supply na tubig ang Iriga City Water District, Santissima. Anong klase na yan? Pag-arog na po kayan ang Sarong Water District. Yan nga ni da sa Barangay San Antonio, Iguama, na mga maayo na dang supply na tubig. Ano na po ang nangyayari sa Indo?
Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom, masin mapabisto mo na kami. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXSX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nasa tuyan tamang oras, 1 minuto makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod ngunyan. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nabibigay buhay. Ito na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ako si Marisa, 62 years old. Nakakapanlumo ang feeling na parang unti-unting lumalabo ang paningin mo. Sa edad ko, akala ko normal na ang paglabo ng mata. Kiramdam ko, may ulap na laging nakaharang at nakakasilaw ang bawat ilaw. Pero nagbago ang lahat nang nalaman ko ang iBerry. Dahil sa natural na sangkap nitong iBright at Bilberry, sinubukan ko at hindi ako nagsisi. Unti-unti kong napansin na mas malinaw na ang mga kulay at hindi na masakit sa mata ang liwanag. Wala na yung pakiramdam na may ulap. Salamat sa iBerry. Huwag mo akong maging hadlang ang katarasa sa paningin mo. Hanapin ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa laon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng patibay.
Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, wow, white rose. White rose papaya, wow, white rose. White rose papaya. May glow up with white rose papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika. Po kita rig di sa tuyang programa. Magkangurungirhat man po ang nangyari duman sa nasyon kana Thailand. Maabot sa 32 katawuan nagadan makalis na nabagsakanin crane ang sarong train sa northeastern Thailand. Nadiskaril asin na nawasak ang nagkapirang carriages bago nasulo ang tren kan bumagsak ang construction crane. Iguang sobra sa 170 na pasahero ang nakalunad sa train kada nangyari na insidente. Naglansar ng investigasyon ng State Railway of Thailand kung sain pigsyerto ninda na papanimbagon ang construction company na responsable sa aksidente. Gikan sa Bangkok ang tren asin pasiring ini duman sa Obon Ratchanika na mangyari na aksidente. Kaya ingat-ingat dahil man yad to piguhona na mabagsak so crane.
Tapos ini pong nagkapirang mga personnel haliduman sa US Military Udaid Air Base sa Qatar an inabisuan na mag-evacuar na. Ang nasambit ng lakdangan kasunod kan pahayag ni US President Donald Trump na pwede ser sindang makiaram sa nangyayaring madugong hiro protesta duman sa nasyon kan Iran. Pinagsertuman kan Qatar na padago sindang nag-iingat nganing day maglala ang tensyon sa naunang bitan ng rehiyon. Al Udeid iyo pinakadakulang US base sa Middle East na igwang 10,000 na soldados. Magarumduman kan nakalis na taon kan maglansar ang US na airstrike sa Iran ang nagkapirang personnel as in pamilya ninda ang nag-evacuar duman sa Middle East. Liwat nagpatanid ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa posibleng huma kan lahar hali sa Bulkan Mayun ilan sa posibleng epekto kan bagyong si Ada. Sigun ki People's Monitoring and Eruption Protection Division Chief Mariton Bernas, dahilan sa igwang tantiya kan mga pag-uura na pwedeng darakan bagyo iyon magpapaluhasin danin lahar advisory. Nag-iingat man kay niyan publiko na iwasan ang pag-agi sa mga salog sa partikan Miisi, Binaan, Mabenet, Bunga, Matanag, Buyuan, Padang, Lidong, Asin, Basod dahilan sa humakan hat lahar flow hali sa mga bagong latag kan mga abu asin iba pang deposito sa sirangan na partika na bulkan. Padagos man ang pagrumdom kan ahinsya na iwasan ang paglaog sa 6 km radius permanent danger zone kana bulkan dahilan sa nagpapadagos ng mga aktibidad kay ni. Mientras na mayo pa man nahiling subuot na rason ang ahinsya na madagdag ang mga i-evacuar na mga residenteng nasa extended danger zone kana bulkan mayon. Kaya ingat-ingat man po giraray sa mga yaon dyan sa paanan kan bulkan mayon ngunyan pong mga panahon. Kada ipa natatapos ang pag-alboroto ni Daragang Magayon. Mustaman sa mga parantabay niya to dyan po sa Panawan kan Baaw, Camarines Sur ki Vice Mayor Jonathan Cuyahon Cuyatan Isiway Malasarte Kunsyal. Mustaman ki Bukal Attorney Shaya Pajardo Noble asinman ki dating Bukal Manny Noble. Kadan man na sarong 38 anyos na lalaki dyan sa Santiago, Bato, Camarines Sur matapos na badilon ganda pa bistadong riding in tandem. Nangyari ang krimen kan nagtalikod na aldaw nin mag-umagahon kung sain nag-iirinuman ang biktimang si alias Wawa. Asin pinsan kay ni kan bigla na sanang may mag-abot na duwang lalaking sakay nin motorsiklo. Naka-polpest helmet asin itom na jacket. Hindi lamang nabisto. Isa itong mga nambadil ta naka-polpest helmet, naka-jacket pa. Bago po pala na Regional Director kan DPWH di sa Bicol, si Engineer Kadapi Tanggol, hali
duman sa DPWH Cordillera Administrative Region. Mientras na si Engineer Ferdinand Dalio man ang bagong Assistant Regional Director. Sabi man kanibahaling Quiapo, pambihira. Amo man daw ay. Tapos ini man ay hybrid da, good governance or hybrid. Ray-ray inita, walang kinikilingan, walang pinoproteksyonan, serbisyong totoo lamang. Ayuson dapat ang flood control, bakong fund control. Hoping for your good governance, Director Tanggol. Maray ko narog ini duman sa teleserye na probinsyano. Magayon ang performance kay ni. Ni Regional Director kan DPWH Kadapi Tanggol. Sana may pagtanggol mo ang mga proyekto digdi po sa riyon kan Bicol na mapakarhay. Saludo ako sa imo Tanggol, basta mapakarhay mo ang mga proyekto digdi po sa riyon kan Bicol, ining mga flood control, mga patinampo, as in iba pang mga proyekto na minaagi sa DPWH Regional Office. Nagasagibo naman in inspection ng Regional Project Monitoring Committee na monitoring arm kan Bicol Regional Development Council katabang ang Department of Public Works and Highways, Bicol official sa parte kan Rolando Anday sa Camarines Sur, as in Maharlika Highway na pinagsagibo kan Enero 7 hasta 8 ngunya na taon. Kamauutan kan aktibidad na maadalan ang aktual na kondisyon kan tinampo asin aramon ang mga priority sections na kaipuhan punduhan na pag-araman ang Rolando A. Andaya Highway iyon sa major national road na nagaabot ali sa porsyon kan Santa Elena, Camarines Norte sagkod sa Sipukot, Camarines Sur. Mientras na ang Maharlika Highway ang nagasusumpay man sa Metro Manila pasiring duman sa Southern Luzon asin nagaabot pa ini sagkod sa Bisaya, Baya Samar, asin Leyte, sagkod sa Mindanao, na aagihan sa mga probinsya kan Surigao del Norte, asin Surigao del Sur. Sa Bicol Region, nagaabot man sa kabilugan na 397.891 kilometros ang Maharlika Highway na nag-aagi sa mga probinsya kan Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, asin Sorsogon. Yandras na ang Rolando Andaya Highway, sakop kay ni an 61.177 kilometros na segment kan Maharlika Highway, sakop man kay niyan mga panuan kan Del Gallego, Ragay, Lupi, asin Sipukot, Camarines Sur. Sa pag-inspeksyon kan RPMC na hiling na igwang mga presenting construction asin rehabilitation works sa nagkabirang parte kan Maharlika Highway. Bilang ang road widening, concreting, asin pavement improvement works. Dawangan ni Mayo ang presenting construction sa Rolando Andaya Highway, alagad igwang paggabat sa bulos kan trapiko sa lugar. Dahilan sa mga lubak na haluy o nagpapabuntol sa mga truck asin iba pang mga darakulang lulunodan na nagbabiyahe sa pagultanan kan Metro Manila asin Bicol Region. Mientras para sa taon 2026 ang DPWH Bicol iyon nagpropose niya na 7.86 bilyones na pesos para sa tinatayang 130 proyekto sa Maharlika Highway, 3.62 bilyon de pesos para sa 41 proyekto sa parte kan Rolando Andaya Highway, kabilang digdi ang mga road and bridge improvements, safety upgrades and widening works. Para sa taon 2027, pinagtutubudan man
na nasa 9.30 bilyones de pesos ang susyon para sa padagos na pagpapakaray kan Maharlika Highway na kung may isa sa katupadan iyon makatabang subot ini na mapalipot ang oras kan biyahe sa pagultanan kan Metro Manila asin Bicol Region. Sabi po digdiya, garo iguana naman na magpinsan na nangangatog ang tuhod, baka ikanta sindakan mga kontrakto. Sin mga taga DPWH ko na ninapod nindang Little Bossing. Garo first time sa naninda nakaduman, dyan nagpa-picture, garo mga turista na nakahiling ninlubak na tinampo. Ano na tayo, dahil po man natuto ang gobyerno, pag-arog kayo ng major road, as inarog kayo ng kadakulang budget, kung ako na sana ang serbisyo kan Japan o kaya Taiwan. Sigurado pang matibay sindikada na abuton pag pinaagi na naman yan sa DPWH, below standard na naman. Mangyayari dyan, si kurakot ni direktor, ni project engineer, si 25% ni congressman, ay nako sigurado, mayo pang 1 year, lubak-lubak na naman. Grabing igos kan DPWH Region 5 para pakarayunan ng daya highway ngunyan. 24/7 trabaho. Asa ka gobernador sin mayor, mas grabe ang pakitang atensyon. Ngunyan, bravo! Namuklat sinda sa haloy ng pagkakaturog. Rikasanin daw, pag-ibunan dyan na may dakulang pundong maabot. Really daw, we need this show. Ngunyan lang, ma-retire na lamang ako dahil ko pa man na mati na nailing na maray. Ang mga tinampo, gigibuan mangkota, pero substandard man asin pagkakakanos kan kalidad. Kan pagkagibuan mga pag-isip kaya pag third world mentality kaya kakanos kan kinakaluwasan kan mga gibo. Ano tangon yan sana? Ano tangon yan sana? Why now only? Sarong bulan na gibo, sarong aldaw na raot, mas dakol ang kopit. Pas-pas, mientras na mayo si sekretary, buti na nandyan si Congressman Legasyon. So bago simento tinampo dyan, reparuhon kan simento, dai patapos subalyo, barak na before manang leverage paghali sa naga. Dai pakamuribukon sa media, bud na Secretary Vince, dai kamo mahiriro, puro kamo porma. Ang mga nakakolumpyo sa aircon offices, mga paturog-turog, biglang nagsiloksuhan. Sana ba kung photo ops sanaan ginigibo ninda, saka maging madahom ang resulta kan gibo ninda. Inapura sinayang ang pundo. Anom na barangay man sa Panuan na kanbuhi ang pinagbisto dahil sa tultul as in disiplinadong pamamahala kan pundo matapos makasunod sa mga susundon sa accounting asin makapagsumitir ni napapanahon kan sindang mga book of records para sa taon na nagtapos kan Disyembre 31 ngunya na taon. Sigon sa mga opisyal kan munisipyo kan nagtalikod na Martes. Sigon kay Municipal Accountant Maria Cristina B. Portugal Garinya sa sarong pag-ulay, nag-agi sa masusing pag-aadal ang mga sinumiter na libro kan accounts kan gabos na 38 barangay kan Banwanin Buhi. Matapos ang pag-aadal sa pagsusumiter kan mga libro kan accounts kan gabos na 38 barangay kan munisipalidad kan Buhi para sa panahon na nagtapos kan Disyembre 31,
Unya na taon anom na barangay ang nagpahiling tultol na pamamahalang pinansyal asin nakasunod sa napapanaw na pagsusumiter kan kanya-kanyang mga libro kan accounts. Asunod sa nag-iiral na mga patakaran na sin regulasyon sa accounting sigon kigirinya. Mga pinagbistong barangay yon Barangay Sagrada Pamilya sa pamamayo ni punong Barangay Miguila Martinez, Barangay Lourdes sa irarom ni Ralph Lacoste, Barangay Kagmaslug na pinamamayoan man ni Joaquin Añuñevo, Barangay Makaangay na pamamayo man ni John Recompetente, asin Barangay Antipulo sa irarom ni Salvador Perrigon, asin ang Barangay San Antonio na pinamamayoan ni Elsie Cabrera. Yun kigirinyan pagbistong ini yun sarong pagpapalaga sa saindang paninindugan, sa disiplina sa pangangwarta, transparency asin paninimbagan sa pamamahala akan pundukan banwaan. Mga prinsipyong importante tanganing masiguro na ang pundukan gobyerno yan naggamit nin tultol asin naayon sa ley. Dagdag pa niya na arog kay ning mga gibo ang nagpapakusog kan tiwala kan publiko asin nagsiserving huwaran kan marahay na pamamahala sa antas kan barangay. Nag-aasa man ang mga opisyal kan munisipyo na magsiserve inspirasyon ang pagbistong ini sa iba pang barangay tanganing mas lalo pang pagkarayon at sa mga sistema sa pangangawarta. Lalo na sa tultol na paglilista sin pagsunod sa mga regulasyon. Accounting bilang parte kan padagos na pagsulong kan marahay na pamamahala sa banwaan kan buhi. Gaman palan magkakaigwanin na power interruption poon alas 8 hasta alas 5 nin pagkahapon. Siyam na oras na brownout. Ang apektadong lugar yon barangay ka na bula sa Panuypuyan na parte o igosan ng parte Baguludyo, La Victoria, Kinabalasahan, Taisan, Inuyunan, San Francisco, Itangon, San Roque Heights. Sa relocation of pole apektado ang kan road widening kan DPWH sin mga clearing vegetation sa mga distribution lines. This maintenance activity aims to ensure safe and reliable power distribution. Power may be restored earlier without prior notice. Please consider all lines energized for safety. Thank you for your understanding. Hali po yan sa Caso Recotres. Scheduled power interruption. Pon man alas 8 hasta alas 5 nin pagkahapon. Siyam na oras na anapektado iyan na enterong balatan. Kaorasan sa Banuan kan Bula, Pagatbatan, sa Banuan kan Bato, Payak, Bato, Palo, Bato. Activity, relocation of poles Mangiraray affected by bridge widening sa Tapayas, Balatan. Narandis sa elementary school as in clearing of vegetation sa long distribution.
PNP area na aresto sa drug suspect na nakuhanin na lampas 408,000 pesos na kantidad ng shabu sa search warrant operation. Ini sa pangenot man ni Police Lieutenant Colonel Jeric Don P. Sadja, Acting Chief of Police, ang matrayumpong na arresto ang drug suspect as in nakumpiskar ang duwang hitselt as in not tied transparent plastic sachet na may laukan pinagtutubudan shabu sa suspetsadong shabu as in ang pinagtutubudan na gabat na iguanin 60 gramos as in ang estimated street value na nagkakantidad 408,000 pesos. Drug paraphernalia sa ginibong implementasyon kan search warrant kaso banggi sa Zona 1 Diversion Road, Barangay San Francisco, Ciudad kan Iriga. Ang operasyon na pinagkondukta sa kapusugan kan search warrant for violation of Republic Act 9165 o ining inapod na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Issued Executive Judge Regional Trial Court, 5th Judicial Region, Branch 37, Erga City, dated January 13, 2026. Erga City, PS conducted the search operation in coordination with PDEA, Regional Office 5, and in the presence of duly requested insulating witnesses. The operation was documented during 2 PNP-issued body-worn cameras. The suspect was formally arrested and was informed of his constitutional rights under the Miranda Doctrine in a language known to and understood by him. Marking inventory and documentation on the seized items were immediately conducted at the place of operation in the presence of the suspect and the insulating witnesses. Appropriate charges for violating Republic Act 9165 are being prepared against the suspect. The Erga City Police Station remains steadfast in its commitment to intensify anti-illegal drugs operation to ensure the safety and security of the community. Paano po kitang 33 minutos makalampas ang alas 9 nin pag-aga. Ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country. Tamang sumbong karibay kan tamang solusyon sa tuya pong pinagdulok sa opisina kan DPWH Camarines Sur 2nd District Engineering Office and party kan Maharlika Highway northbound Extreme Lane na daay maagian dahilan sa dagang nagrasay. Tulos na nag-aksyon ang nasambit ng opisina sa pamamayong District Engineer Andy Bisorde as in Maintenance Section Chief Engineer Mylene Hernandez. Ngunyan mahiwas nang naagian ang party kan tinampo sa barangay Bigito Viejo, Libmanan, Camarines Sur. Bantay man subutan Malacanang kung ano ang mga bagong malataw asin matutuklasan kan Senado sa pagpapadagos na investigasyon sa iskandalo sa flood control projects. Sigun ki Palace Press Officer Attorney Claire Castro,
nasa mga senador naan na bola para maaraman kung taano ta binawi ka nagkapirang mga pinaatubang sa Senate hearing ang sendang mga naaraman sa flood control projects. Kung igwaman subuot na mga saksi na mabaliktad sa mga anot na pinagsalaysay iyon masasaksihan man inikan na publiko. Kaya kaabang-abang ang pagpapadagos kan investigasyon kan Senado sa maabot na Enero 19. Nasa kamutman kan Senado kung sa indang hiling, iyo ang kaipuan maaraman kung taano ta nagkaigwanin retraction o recantation ang mga witness sabi ni Castro. Magarumduman may mga nakasuhan na sa flood control scam, mientras na ibang mga testigo iyon nakakulong matapos makontempt dahil sa day subuot na pagsasabi kan totoo. Iguaman ng mga opisyal kan DPWH sa pribadong kontraktor na nagpuli kan milyon-milyon na kwartang nakulimbat. Hali subuot sa flood control projects. Sisiya sa aton subod ka na Senate Blue Ribbon Committee ang report na nagbakal in house and lot sa exclusive village suman sa Makati City si dating Speaker Martin Romualdez gamit ang pangaran kan mag-agom na kontraktor na sinda Curlia Sinsara Diskaya. Kaya tubang man ni Senate President Pro Tempore Pan Piluping Lacson ang sarong testigo sa Lunes. Enero 19 tanganing magtaon in detalye dapit sa binakal subot na property ni Romualdez sa Makati gamit ang pangaran kan mag-agum na Diskaya. Actually, igwa pong mga testigo kaya nga ni pinapa-arrange ko na kung pwede makaulay itong mga dating may sadiri para sinda mismo itong magsabi kat mga detalye. Sigun kilakson sa rong forum kasuodma. Sigun sa iya kamautan man na an investigasyon na maliwanagan kung taano tayo pinagkatiwala ni Romualdez sa mga Diskaya ang pagbakal kan mamahalo na pagsasadiri sa Makati City. Daw ang gani araw kay tan koneksyon garo para pagkatiwalaan mo ang sarong kontraktor na nasa sangkot sa sinabi ko ng 207.5 billion pesos na kontrata hali o puon kan 2016 hasta 2025. Napakadakula. So kung igwang koneksyon dapat maliwanagan. Nyato kung taano taarog kay ni kakusog ang tiwala para ipagkatiwala mo itong pagbakalin sa sarong house and lot sa sarong sikat na subdivision duman sa Makati City sigod Paki Lacson. Kan haputon kon pira an binayad sa pagbakal kan nasambit ng property sinabi ni Lacson ang dating may sadiri ang papadesisyon kung pira ini ipapabakal kay Romualdez. Name your price and urulay. Gusto niya itong maliwanagan kung pira talaga na nagkabentahan paliwanag pa kan senador. Pinaglinaw man kan senador na bilang pagbisto sa interparliamentary courtesy kaya niya ipapaapod si Romualdez sa pera sa naman kung magtugot si Speaker Faustino D. III na paatubangon ang Leyte Sulon. Dinamon man ni Lacson si Senadora Amy Marcos na magatindir sa hearing tanganing mailantad nyaman ang mga naaraman dapit sa iyang pinsana si Romualdez. Abo man ni Romualdez sa paagikan sa iyang abogado ang aligasyon na makipaghilingan ini sa mag-agom na Diskaya tanganing gamiton bilang front sa pagbakalkan harong sa Makati City. Sinabi man ni Attorney Adi Pajardo, abogado sa tagapagtaram ni Romualdez, na mayong aram ang sa iyang kliyente sa sinasabing transaksyon. Representative Romualdez has not met the Diskayas and has only heard of them based on what is being said in media reports. As such, the claim in the report about using the Diskayas as a front in a property purchase is outright baseless, sabi pa ni Pajardo.
na gigirumduman kan abogado ang testimonya ni Carly Discaya sa pagdangog kan Kamara de Representantes kan Setyembre 2025 kung saan sinabi kay ni na gusto ko sa naman pong linawon na mayo po akong direktang transaksyon, dahil po ako nagkaiguanin anong mga klaseng transaksyon kay Speaker Martin Romualdez. Bulgarman intern local government secretary John B. Cremulya na nasa Davao sa naman si Senador Ronald Bato de la Rosa. Kakawat-kawat yun tsaka si Pulong. Dawa nga ni Deman ni maaresto kan mga dahilan tamayo pang nagluluwas na kopya kan warrant of arrest hali duman sa ICC o ining inapod na International Criminal Court. Mayo man kaming magiginibong aksyon dyan sagkod na may actual warrant of arrest. Mayo pa kung nahiling nga kakasanaman sigon Cremulya sa round television interview. Nabahan sa bot ni De La Rosa sa Davao City sa iyang pamilya sin madalas sa bot ning magmotorsiklo sa pag-iikot sa syudad. Puon ka na ibulgar ni Ombudsman Jesus Crispin Buing Rimulya na may kopya siya kan arrest warrant ni De La Rosa kan Nobyembre 2025. Managlaog sa Senado ang senador. Si De La Rosa ang chief kan Philippine National Police tanganing ipautuban madugong gera kontra droga kan dating Presidente Rodrigo Digong Duterte. Memang kaya si Ombudsman Rimulya imbis na dahil magtatago-tago si Senador Bato de la Rosa pagbulgar na may warrant of arrest na sa ICC ay napangyayari. Imbis na makakadulag dahil tatao ini sa mga confidential. Baka may kinikilingan ini si Ombudsman Buing Rimulya arog kaya ang gustong ipaluwas. Tanganing makalibre, makadulag si Senador Bato. Ay inda daw. Ito mapaluwas yan ng mga ombudsman pa naman siya. Mapaluwas kan mga arog kaya na hearsay. Magpara gibo ka munin mga kalungkutan sa buhay. Wala po kita ang 43 minutos makalampasan ng alas 9 nin pagkaaga.
Kumusta man po sa mga parantabay niya to, dyan po Santiago, Ciudad Can Iriga, si Pading Libby Maestrado, kay Mading Flori, kay Mama Belena Maestrado. Maabot naman sa 78 volcanic earthquake na nailista sa Bulkan Kanlaon sa laugsanan 24 oras sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology PIVOLC sa nagtalikod na Webes. Naobserbaran man na pagbuga na 1,496 na tonelada ka na sulfur dioxide kada aldaw asin maluyang pagsangaw kan plume. Padagos man na namumonitor ang ground deformation o pag na babaga ka na bulkan. Nagtitinirman na nasa alert level 2 ang Bulkan Kanlaon kung saan pinagirumdum ang publiko sa posibleng phreatic explosion asin pagputukan magma. Itinaas naman sa signal number 1 ang 11 lugar sa enterong nasyon dahil sa bagyang pagkusog kan bagyong Ada. Yan na pagkaaldaw sigun sa pag-asa. Basado sa advisory, subagong alas 5 mag-umagahon kabilang digdian mga minasunod na lugar iyon Luzon, Sorsogon, southeastern portion kan Albay, Visayas, northern Samar, eastern Samar, eastern portion kan Biliran, eastern portion kan Leyte, eastern portion kan southern Leyte, Mindanao, Dinagat Island, Surigao del Norte, Sinman, Surigao del Sur. Oring nahilingan tropical depression sa rayong 465 kilometros sirangan kan Surigao City, Surigao del Norte. Daraman kay niyan kusog kan Duros na 55 kilometros kada oras. Bugso na 70 kilometros kada oras. Posible man subot tining maglandfall sa Eastern Visayas and Bicol region sigun pa sa pag-asa. Kaya medyo malumlum na po ang kamugtakan kan sa tuyang panahon. Epekto kan bagyong si Ada. Tutubod man ang Malacanang na makakapagtrabaho pa man ang Independent Commission for Infrastructure daw kapus ninduang commissioner. Even if the ICI only has one member and that's the chairman, Andres Reyes, he could still recommend the filing of the case doon pa ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro. So kung sindaman iyon sinasabi nindo na mas magayon kung mas dakul, mas magayon po talaga. Yan man po ang pinagbibisto niya to na kung mas dakul na tao, mas dakul man ang pwedeng mga opisyal na mag-iimbestigar o mag-aadal kan mga kaso, mas magayon po. Sigun pa sa iya. Nainot tigdian na pagbulgar ni ICI Special Advisor Rodolfo Azurin Jr.
na dahil makakapagtaunin referral sa flood control scandal ang ICI dahilan sa kawaran ng duwang komisyoner. Sa siyudad kan Naga nagdagdagdaan income kan mga driver huli sa pag-istrikto sa mga pasaway sa tinampo. PNP Bicol nakipag-coordinar naman sa 9th Infantry Division sa dagdag na suporta sa pag-alboruto na Bulkan Mayon. Nasa laog naman kaya ka na Philippine Area of Responsibility ang enot na bagyo ngunya na si Ada. Kaya nagpuna ng magpaluwas ng paenot na abiso ang mga lokal na gobyerno sa partido area sa Camarines Sur bilang paghahanda sa posibleng epekto kaini. Pa duman po sa siyudad kan Naga pinagaditan man kan posibleng pagbaba sa siyudad dahilan sa bagyong Ada na may dara subot tining uran ngunya na weekend. Masado sa forecast ibali pa digdian problema sa floodgate sa sarong barangay sa Kanaman, Camarines Sur na saro sa tinutok dong dahilan kaya nagbaba sa siyudad kan Naga ay napangyayari. Sarong 53 anyos na balo asin dating drug surrenderer na bistado bilang P ang naaresto liwat matapos magpabakal nin siya kan pinagtutubudan Shabu sa kantidad na 500 pesos sa buy-bust operation kan tinambak PNP MDEU asin PDEA kan Enero 13 ngunya na taon sa barangay Tamban nakuha man sa iyan duwang kadagdagan na sasi kan Shabu asin kwarta na ginamit sa operasyon. Presente man siyang nakakulong asin may pinagatubang na kaso sa pagbalga kan Republic Act 9165 pagirumdom kan PNP dai mag-atubiling report an anuman na illegal na gibo tanganing mamantinir ang katuninungan asin kaligtasan kan komunidad. Ayan o, yan ay pabalik-balik baga si Mrs. Biuda sa pag babariwas din sago ay istisyabo ay ka na nag-untok. Looking to apply for a new Trimobile franchise or renew your mayor's permit, the Trimobile One-Stop Shop
spearheaded by the Tri-Mobile Franchising Unit of the Sangguniang Panlungsod and the Local Economic Development and Investment Promotions Office. Brings all the essential services together so operators can get back on the road faster. With support from LTO, City Legal Office, CDRRMO, PNP, and ICENRO, completing your requirements is smooth, organized, and hassle-free. All permits, one place, ready to rule. Tapos, one stop, one process, faster business permits. Getting or renewing your business permit in Erga City has never been easier. The business one-stop shop o ining inapod pong boss brings all the services you need in one place from the Local Economic Development Investment Promotion Office, LEDIPO, City Treasurer's Office, CTO, BFP, CHUs, OCPDC, ICENRO to the City Architect Building Office. All city offices are ready to serve you. Plus, national agencies like BIR, SSS, PhilHealth, and Pag-ibig are on hand to make your business transactions faster and hassle-free. Pinag-suspindi naman kan Philippine Coast Guard ang mga biyay kan gabos na klase ng lulunadan pandagat sa probinsya kan Sorsogon. Puon ngunyan, apera kan posibleng epekto kan tropical depression na si Ada. Pinagpaluwasan ang advisory ni Police o ni Philippine Coast Guard Sorsogon Commander Lieutenant Rone Esparagosa matapos itaas ang signal number 1 sa probinsya dahilan sa nagraraning bagyong si Ada. Sinabi pa ni Esparagosa na magtitinir ang suspension order until further notice alis sa PCG Sorsogon Station pasado man sa Weather Advisory kan Philippine Atmospheric, Physical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA. Nagsagibo naman ang Department of Education and Market Scoping meeting kay bahanan mga adaptive school partners kan Miyerkules sa direktiba ng Education Secretary Sani Angara pinagtukar sa Urulay ang mga lakdang para maparikas asin mapakusugan classroom construction na sinandapit sa proseso kan procurement. Nagatindir man sa aktibidad ang maniba-ibang pribadong institusyon. Inaabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa pagpaabot nin informasyon si Glinda Biares na kaulay kasubago si Police Lieutenant Colonel Jeric Don Sadia ang Chief of Police ka na siyudad po nin Iriga. Sa lado technical si Cha Benaobra, duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Yaon man si Engineer Abelindon Toralio ang samuya pong Chief Technician. Ako man po si Philip Serdan Baracena nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pagantabay. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na